amser stori y tebol. Ydych chi'n barod am stori? Pwy ti? Stori heddiw ydy Gwydd a'i Gacennau gan Laura Wall. Mae Sophie yn llawn cyffro. Mae arian ganddi. Mae hi am gael siopa, ond mae Gwydd ar lwgi. Mae Gwydd mewn siwt ofod a sgidiau deifio digri. Mae o'n gwneud i Sophie chwerthin. Flip-flap, wibli-wibli. Mae popeth mor hyfryd, meddai Sophie yn syn. Meddai mam, dere, does dim rhaid ei wario'n syth bin. Yn yr ysgol, mae Sophie yn holi ei ffrindiau. Beth hoffech chi ei brynu yn y siopau? Beth am gael llyfrau i'w darllen a'i rhannu? Straeon llawn amdur i'w hadrodd a'i canu? Syniad cabus, meddai pawb yn groch. Treni nad oes gennym yr un dimeg goch. Digon gwir, meddai'r athro. Ond peidiwch â digaloni, efallai bod modd codi'r arian i'w prynu. Gwnaw bethau i'w gwerthu, meddai tesni yn llon. Wrth i Gwydd lenwi bug gyda chacen lemwn. Gwydd, meddai Sophie, ti di bwyta fy mhwdin. Hei, dyna i chi syniad. Cacennau ar stondin. Mae pawb wrth ei boddau a mis yn cytuno. Byddai stondin yn ffair yr ysgol yn llwyddo. Menyn melyn meddal, siwgr gwyn melus, wyau a blawd sy'n gwneud cacen flasus. Cymysgu y cyfan a'i rhoi nhw mewn tin a gwylio pob cacen yn codi fel bryn. Mae'r ffrindiau yn pobi nes eu bod nhw yn blino, ond chwarae teg, does neb yn cwyno. Dyma rhan orau, addurno'r cacennau gyda sprinkles ac eisyn a siocled mewn talpiau. Dyma'r diwrnod mawr. Mae'r ffair ar fi'n dechrau. Dyna i chi hyfryd yw'r stondin cacennau. Dewch yma bawb i brynu cacennau. Da ni'n codi arian er mwyn prynu llyfrau. Cyn hir, mae'r cacennau wedi gwerthu i gyd. Hwrei! Dyma'r stondin oren y byd! Draw yn y siop, maen nhw'n prynu llyfrau ac mae mymryn o newid o'r arian cacennau. Mae llyfrgell yr ysgol bellach yn llawn a'r plant yn cael darllen ar ddiwedd pob nawn. Yn ôl yn y dosbarth, mae'r ffrindiau yn creu bocsys bach i'r arian. Tri chadw mi gei. Gatref, mae Sophie yn rhai arian mewn jariau. Tybed ar beth fydd hi'n gwario'i cheiniogau. Hwrei! Dyma nhw! Da ni'n barod i bobi! Cwac! Meddai Gwydd a'i big fach yn gwenu. Ham stori hyfryd. Am pobi a darllen. Hwyl fawr, ffrindiau!